Onde kagak bisa main pukul, malu sama arwahnya gendut. Oh. Serampang serimping. Ikutan dalam selama bang. Siapa tuh bang di samping? Calon besan sampai bang. Oh, calon besan baru sampai. Iya bang. Rumah gedongan 12 nih bang. Pagernya kawat, tiangnya besi. Gua kagak mau tahu nih bang. Rombongan dari mana mau ke mana? Kalau lewat mari kudu permisi. Ya. Mohon maaf bang sebelumnya kalau bang Ayo rombongan segini banyak belum sempat permisi bang. Tapi sebelumnya bang Ayo ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam bang. Ada apa nih bang? Ente gerayak groyok gerayak groyok nggak karuan. Lo nggak leno bang. Encangkingnya babe gue pada belingsatan lantaran lo datang nih hari. Bang, sekali lagi sebelum bang Ayo mohon maaf bang. Kalau memang sekiranya kedatangan ayah pagi-pagi begini, bawa rombongan segini banyak dari kampung bang mengganggu ketenangan kampung abang bang. Ya ganggu mah kagak. Cuman lu banyak amat ini bang. Iya bang. Tapi asal abang tahu bang, ayo bawa rombongan segini banyak, datang ke tempat abang ini tujuannya baik bang. Oh baik. Emang mau ngapain bang? Yang pertama ya bang, ayo mas silaturahmi bang sama keluarga besar bang Pak Yasin bang. Dan sama warga di sini sekalian bang. Cakep itu sih emang dianjurin bang. Ah gitu. Yang kedua nih bang, yang penting bang. Bang, duit bangan beli lemari, bawa sepikul kelapa muda. Ayah rombongan datang kemari, nih bang, mengantar si Raja Muda. Oh, mau nganter si Raja Muda. Mana gua lihat? Ganteng bang. Oh iya ganteng gua. Ganteng. Ala ganteng gue. Bang, sepikul kelapa muda bang beli lemari tutupin kain. Nah lu datang kemari ujuk-ujuk sama tuan muda emang mau ngapain? Iya. Bang, kamu belum tahu bang. Ya gua nanya aja, sombong amat. Bang, paya matang beli borongan bang, bawa ke kota ya buat kegawat. Ayah datang sama rombongan, mau minta bang Yasin punya anak perawan. Oh, mau minta anak perawan. Iya. Bang Yasin. Iya. Oh, perawan yang mana? Cakep. Yang cakep. Lah di sini mana nenek-nenek juga cakep. Lah yang mana bang? Yang cakep deh. Hah? Yang cakep. Lah tanya dulu siapa? Namanya kek gue Ada namanya ya? Lah iyalah. Emang anaknya berapa? Namanya anaknya. Iya. Gua nggak tahu. Siapa namanya? Siapa bang? Kencang. Cindy. Jangan salah. Cindy. Oh. Cindy bang. Oh Cindy. Iya. Lah lah dia yang paling denok, paling demplok. Lalu tahu aja. Hah? Boleh. Bang, burung nuri terbang ke awan, terbang tinggi susah ditangkap. Nah lu datang kemari ujuk-ujuk mau minta anak perawan. Lah emang di gang rumah nggak ada yang cakep? Banyak banget bang. Nggak ada yang keluar. Nggak ada yang mau. Nggak kebagian kali dia bang. Hah? Bang, burung nuri jangan ditangkap. Biar bernyanyi di atas dahan. Di kampung aja Gang Kumbang bukan gak ada yang cakep, tapi Bang Andrian udah nggak tahan. Oh, iya, kenceng banget udah. Lu kenceng banget gitu bang. Hah? Kan biasa bangun jam 3 udah mandi bang sekarang. Bang, mateng-mateng rambutan ciplak bang ada juga tuh rambutan nyonye. Kayaknya lu datang udah telat, lah perawan di dalam udah ada yang punya. Lah, terserah dia mau udah ada yang punya. Andrian, yang punya pulang rumah. Ah, maju. Maju. Ya udah maju. Sombong amat lu, maju-maju aja. Bang, kerucut kuburan Cina, bang kuburan Islam, ayah yang ngajiin. Ayah nggak takut perawan di dalam ada yang punya, biar gimana bang Andrian tetap mau jadi. Diam-diam lu mau jadiin. Enggak ada tanda tangan bang. Diam-diam bang gua kagak kasih. Hah? Boleh bang? Ya belum. Bang, Ah, lu mau jadiin juga? jadiin bang. Bang, kuburan Islam memang lo yang ngajiin batang kelapa tuh banyak seratnya. Kalau emang diem-diem lo pengen jadiin, lah kudu ada syaratnya. Waduh, pakai syarat. Lah, lo pakai syarat tuh 2020. Emang bener ya 2020 ya? Tuh. 2020 syaratnya banyak nih. Pakai syarat. Lah iya. Andrian, berani ya? Tanggung jawab ya. Lah. Bang, Hah? ayo kemari udah terlanjur basi. Sampai sini abang bikin sisir. Jangan sampai di rombongan sama tuan muda ayah merasa resah. Sekarang abang sebutin semua syarat-syaratnya, jangan sampai ada yang tersisa. Allah, gitu nyaman. Semuanya syarat udah penuhin. Bang, salah urat bukan kepelintir. Nggak usah diurut, cukup, ayo usapin. Soal syarat abang nggak usah khawatir, semua Bang Andrian udah siapin. Sombong amat. Roti yang begini-begini ada. Ada 16. Hah? 16. Garaga ada. Nah, ini kalau juragan kayak begini mesti kasih syarat yang berat nih, Tong. Kasih, Bang. Kasih yang berat ya. Jadi lu pengen tahu syaratnya, Bang? Bang, Hah? Pohon kelapa banyak seratnya, ambil nanas ayah belain, Bang. Kalau emang ada syaratnya. Jangankan mobil, Monas juga ayah bawain, Bang. Oh. Kalau ngomong juga aku, Monas dibawa gimana dompongnya? Diomelin Ahok lo, eh Ahok. Salah, Bang. Salah ya? Lah, gimana dompongnya lo? Hah? Gua bikin yang kecil di sini, Bang. Oh, manas-manasan. Iya. Jadi lu pengen tahu syaratnya, Bang? Coba, abang. Karena lu ngomongnya banyak, gua kasih yang rada beratan. Ya, Bang. Kan tetangga. Lah, bodo amat. Bang, lu tahu keranji gak, Bang? Enggak. Beli coklat di pasar Keranji tuh, Bang. Bawanya kudu dipikul. Rasain lu. Bisa kagak tuh dia sampai bawahnya? Naik ojek. Hah? Beli coklat Di pasar di Keranji. pasar Keranji. Nah, Bawahnya, nah di sini kan banyak, Bang. Kalau jadi. Lah, gua maunya di sono. Hah? Pakai apa marah banget, dari masih main pikulan. Lah, Abang cek cek, nah, dianterin ke Grab udah mau Gojek nyampe. Abang Timong ada tuh. Bang, lagian bukan begitu, Bang, maksudnya, Bang. Apa tuan muda lu udah bisa sholat, udah bisa ngaji? Itu yang ketiga, Bang, main pukul. Kira-kira tuan muda lu bisa kagak? Oh. Nah, Tuh, ketrak nafsu di dalam. Nah, nah, Bang, tiga syaratnya. tiga, Apa tadi gue lupa tuh. sholat, ngaji, main pukul. Bang, yang namanya sholat, yang namanya ngaji. Ini Bang Andian kalau pulang lewat musola salam, Bang. Lewat, Lewat. terus habis itu belok. Belok. Kampung Bang. Wah, yakin sih gua, Ah. condet mah. Lah iya. Nah, yang ketiga. Main pukul. Nah, Bang, jalan-jalan ke Ciawi, beli bakul di Bang Haji. Nah. Malu ngaku Betawi kalau nggak bisa main pukul sama Bang Haji. Lah, dulu, buset deh. Jadi lu udah semua syarat kayaknya lu udah mau sanggupin, Bang. Insya Allah, Bang. Pukulan bukan sembarang pukulan, Bang, sekali pukul mati atu-atu. Ane ini di sini bukan ngerasa jagoan, ane cuma ngejagain palang pintu. Oh, gitu, Bang. Rumah gedong atapnya bilik lu cabutin tuh semua palang. Mendingan rombongan lu bawa balik sebelum lu dobrak palang pintunya. Kalau palang pintu kalau kira gerobak nih. Bang, di sana kentang, di sini kentang, Bang. Kentang sepikul jatuh berantakan, Bang. Ayo datang sama rombongan bukan mau nantang, tapi kalau ditantang boleh, silakan, Bang. Nah, mana coba boleh jagoan lo? Hah? Wah. Kau pengen lihat jagoan lo? Eh, bocah dulu. Apa nanya? Ya. Mana coba? Pengen lihat lo tau? Ya. Ya, ilah. Main apa itu? Bang, gerobak coba, Bang. Ini mainan kayak gini nih, Bang. Kasih lihat dong. Apaan tuh? Ah, gila. Ngantuk. Contek, contek. Lu berani kagak? Jagoan lu udah pucet. Beh, Bang. Ganteng kagak, Bang? Ganteng dari mana? Mana ganteng? Nah, ini jelas nih, Bang. Lu lihat dong, perhatiin. Kalau ini udah jelas. Semut bangkot gua dulu. Hah? Semut bangkot warnanya hitam. Jangan lupa lu kasih ragi. Di jawara gue emang hitam, tapi lu lihat mukanya kita Mas Joni. Hah? Ah. Apa? Lu mau bantuin apaan? Kalau Mas lagi parkir ya, ayam. Mas lagi parkir. Lawan dah, lu berani kagak? Ya, lawan dah, Tong. Awan. Yang biru nggak ada yang biru. Berani yang itu, Bang. Hah? Jadi nggak yang turun. Wah, udah ada gedean. Ya, udah amat lu. Walau kesian, Bang, mukanya jelek. Bang. Udah lu lawan dah. Jangan sampai kalah. di sini. Lakuin. Lah, lawan terus biar tekan lo. Lah, galak amat ya kok. Masih jalan. Ya, Galak doang. Hitam doang, teriaknya kenceng. Emang kalau kalah tadi nggak usah ikut. Malu aja lu. Nyalak juga belum tuh gua kata. Alhamdulillah, Bang ya. Udah kalah. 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 Terus kalau kalah, Lah cari lagi sono. Bang, pergi berjalan ke situ gunung, pergi bersama juragan kaya. Ini satu kalah gue nggak bingung, masih banyak jawaban gue yang lain. Gua tahu sih emang di kampung gua banyak jawara, tapi mana lagi? Mana? Ya. Lo kalau nyebawa jawara apa? Biar kata kecil rambutnya gondrong. Wah, jawara kayak gitu. Ah, Berani lo, Tom? Bang, nih jagoan gua berani. Habis langsung. Kepiting menjadi kerang, kerang ada di lubang batu, Bang. Lu pasang kuping biar terang. Nih jagoan gua nomor 1 nih, Bang. Kayak botol lu pokoknya. Kawan lo. Habis berarti ini habis. Ngomongnya dikit, tadi keroyok gua. Maka itu tadi kalau dia lagi meleng lu tonjok. Jangan dia lagi siap. Dah, pakai golok. Boleh kan? Ya boleh sih, lu berani. Gimana lu bawa gak? Mana? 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 Udah kalau lu bawa sih. Bang, tembolok dari Menjangan, Bang, belinya di pasar Kuitang. Daripada tuh bolok buat panjangan, lah mendingan lu jual buat bayar utang. Gua kan nonton. Hah? Lah kemarin? Kan udah bayar malam. Woi, udah. Kembali lagi belum? Taksi, lu lawat tau. Kalau ngejorokin yang kenceng. Bang, Hah? Apa? Apa? anak kecil dijorok. Lah iya, anak kecil gua kemari. Makan soto di atas meja, Bang, tambah butir jadi 5.000. Dia jatuh masih ngajak, masa kalah sama pentil jambu? Tetap jambu lu. Pukul kenong pakai uliran, Bang, jalan miskin kelindas kereta. Kalau ngomong pakai pikir nih, jangan sampai batu cincin jadi semata. Bang, segitunya kalian. Tahu lagi, Bang? Nah, jangan. Proyek lu gagal, lu nanti lu. Iya aja nih. Lawan lagi. Ambil pasir. Jangan kesian, jangan kesian gua mandi. Jangan lu dong. Bayaran gua potong. Berani nggak lo? Berani lah. Lah. Ya. Bang, Ya udah ya. ya tak dulu, Bang. Semua syarat 1, 2, 3 jagoan lu udah pada kalah. Ah, alhamdulillah, Ya, Bang. emang hebat, Bang, anak kampung, Bang, Bang rumah. Mangga bukan sembarang mangga, Bang, mangga satu tolong petikin. Aneh bangga bukan sembarang bangga, Bang. Emang tuan muda yang kayak gini yang ada arep-arepin. Alhamdulillah. Bang Andrian, sekarang kita udah boleh masuk. Semua syarat kita udah penuhi. Jagoannya kita udah rubuhin. Tapi sebelum masuk, pesan sedikit Bang Andrian. Kue putu, putu mayang, putu atuk, tolong ambilin. Bang Andrian kalau mau jadi mantu mati om saya 5 waktu jangan ditinggalin. Kelapa muda dalam keranjang mau dibawa terasa berat. Kita doakan tuan muda berjodoh panjang dari dunia sampai akhirat. Kue dapat rasanya enak, Mas. Makannya pagi buat sarapan. Kita doakan biar cepat dapat anak yang berbakti di masa depan. Belum beratuk beri cendrawasih, rombongan yang masuk mohon permisi. Ayo, Bang Andrian, Terus pantengin channel Alam Tuntu Doorstop. Jangan lupa like, subscribe, dan komentar. Panteng terus, aja gile, aja gile, aja gile, bravo.